Mae'r TV off yn mae'r TV yn dweud off. I mean, never the same, but yeah. Yeah, teenagers.
Oh, yeah. Sweet cheese. Mae'n noswaith dda i chi, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist i'n oedfa Carolau ni. Carolau yng ngolau Cannwyll. Ymddeheiriad yma chydig yn o leiach yma nag yw hi fel arfer, achos bod ni'n defnyddio'r galeri, a dim modd just troi rai o'r goleuadau lan lofft. Felly, mae'r cynwyllio mas, ond mae bach yn fwy golen y fydda ni wedi dymuno. Mae'n dda i fod yn gilydd, mae wastad yn braf i gyfarfod yn dydy, ond yn arbennig gan bod ni heb allu wneud dim byd fel hyn llynedd, mae mor hyfryd i fod gyda'n gilydd i ganu Carolau ac i gael yn atgoffa o enedigaeth yr arglwydd Iesu Grist. Cwpl o gyhoeddiadau, fydd na ddiodydd a mince pies yn dilyn yr oedfa yn y cefn. Plis aroswch, byddai'n gret i gael amser gyda'n gilydd. Os ych chi angen y toilet ar unrhyw adeg, mae'r toiledau hefyd yn y cefn lawr, byddwch chi'n gweld, mae lwybr bach yn mynd. Ond byddwch yn ofalus, mae'r clo yn Rhai Bach y Merched ddim yn gweithio'n iawn. Felly, plis defnyddiwch yr tŷ bach arall sydd reit ar y pen. Ac yna jyst i nodi y trefniadau ar gyfer penwythnos nesaf, dydd dolyg, fydd na oedfa fan hyn.
10 o'r gloch bore Sadwrn, ac yna ar y Sul, dydd San Steffan, eto, na ni gael oedfa bore fan hyn am 10. Y bwriad wedyn yw bod yna ddim oedfa gyda'r hwyr, ond os yn bosib, byddwn ni yn agor ein cartre ni, mae yna wahoddiad i unrhyw un sydd eisiau, sydd heb gynlluniau eraill gwell i ddod draw, gobeithio. Bydd rhaid cadarnhau hynny yn agosach i'r amser. Mae gennych chi ni weddion, o'n i gyflwyno'n hunan nawr i'r arglwydd. Ie, Dad, ni'n diolch i ti. A am y Nadolig, yn diolch am yr holl bethau da yma ni'n mwynhau. Yn diolch i ti eleni fod yna fwy o rhyddid a'r gallu i ddod ynghyd i ganu Carolau gyda'n gilydd. Ac arglwydd, ni'n gweddio nawr y bydd yr oedfa hon, ac i'r holl dathliadau, y bydden nhw yn fwy melys i ni, gan bod ni wedi methu nhw llynedd. Ond arglwydd ni'n gofyn yn ei di, i gwneud nhw hefyd yn fwy grymus, yn fwy arwyddocaol, y bydden ni falle'n ystyried o'r newydd yr hyn i ni'n darllen amdano yn dy air, a'r hyn i ni'n canu amdano fe yn y caneuon hyn. Arglwydd, bydd gyda ni nawr felly, bendithiau'r amser ni gyda'n gilydd. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ar y thema, fi wedi dewis ar cyfer yr oedfa heno, yw caneuon y Nadolig. Nawr falle bod chi'n meddwl bod hwnna'n swnio'n bach yn amlwg gan y oedfa Carolau. Wrth gwrs, caneuon Nadolig yw Carolau. Ond ni hefyd mynd i feddwl am rai o'r caneuon poblogaidd, falle chi'n gwrando arnyn nhw yn y tŷ neu'n clywed yn y siop pan chi'n mynd i siopa, ond hefyd yn hanes y geni, yn Efengyl Luc a'i gofnod o hanes y geni, ni'n clywed caneuon. Ymateb pobl ddew ac ymateb yr angylion i yr hyn sydd yn digwydd, a felly ni'n mynd i fod yn edrych arnyn nhw. Ond gyntaf gyd ni'n mynd i ganu carol. Ac gobeithio bod gan bawb llyfryn efo'r carolau, ni'n mynd i ganu rhif 14. A mae'r garol gyntaf yma, clywch lir nef yn seinio'n un. Mae'n ein gwahodd ni i ymuno yn y canu. Dewch bob cenedl is y rôd, unwch ar angylaidd glwnd. Bloeddiwch oll a llawen drem, ganwyd Crist y Methlehem. Clywch lir nef yn seinio'n un. Henffych enni ceidwad dyn. Ac yna ar ôl i ni ganu, bydd Elliw yn dod ymlaen, a mae Elliw yn mynd i ddarllen y gân nadoligaidd gyntaf i ni, Can Mair. Wel, ni sefyll i ganu, ond os newch chi cadw'ch masgiau chi ymlaen wrth i ni ganu.
Mae'r darlleniad yn dod o Lyc Pennod 1, adnodau 46 i 55. Ac meddai mai, y mae fy enaid yn mawreg i'r arglwydd, a gwrthledlodd fy ysbryd yn niw yn waredol. A mi ddo ystyried distafnedd ei nawforwyn. Oherwydd, welen, o hyn allan ddim gawyr yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau. Oherwydd, wnaeth y hwn sydd nethol fathau mawr i mi, a sanctaidd yw ei enw ef. Y mae ei tregaredd o genedlaeth i genedlaeth, i'r raw sydd yn ei ofni ef, wnaeth ddim aster ei fraich. Gwasgarodd y rai balch ei calon, tynnodd dywysogion oddi ar ei gorsefau, a dyrchafodd y rai dystadl. Llwyddodd newynog a roddion ac anfonodd y gyfathogion y maith o waglaf. Cynorthwyodd ef eson ei was, gan ddwyn i'r gof ei drigaredd. Fel y chyfaredd, wrth i nenafiad, a drigaredd wrth Abraham, a'i had yn drygywydd. Diolch i ti, Elliw. Ni'n hoff iawn yn ein tŷ ni o chwaraeon, chwarae caneuon Nadolig. Ni ddim yn hoffi chwaraeon yn ein tŷ ni. Mae'n gelwydd mawr. Chwarae caneuon Nadolig. Cyn gyntaf a bod e'n dderbyniol i wneud, mae'n rhyw soundtrack i'r Nadolig yn chwarae. Nawr, cwis i chi. Pa gan enwog, gan Irving Berlin, gafodd ei ganu gan Bing Crosby yn y ffilm Holiday Inn 1942. Unrhyw un? Fe rai, ti'n cael bach o help. Go on, Seb. White Christmas. I'm dreaming of a white Christmas. Mae'r gan ydi chwarae droion yn barod yn ein tŷ ni dros yr wythnosau. Diwetha, mae'n gan gobeithio. Just fel can Mair. Can yn llawn gobaith. Yn y gan, I'm dreaming of a white Christmas, mae gennych chi'r person yma sydd yn breuddwydio neu'n gobeithio am eira. A falle bod chi yr un fath yn gobeithio, falle bydd chydig o eira yn dod dros y Nadolig. Mae'n gan braf, can hyfryd. Mae'n y broblem, does? Y broblem yw, Irving Berlin a Bing Crosby, ond ddim yn byw yng Nghymru, lle ni yn aml iawn ddim yn cael White Christmas, ni'n cael Wet Christmas, ond ddim cweit cystal ydy e. Na, mae'n rai llefydd, rai gwledydd yn y byd, lle does dim rhaid iddyn nhw obeithio. Maen nhw'n gwybod, maen nhw'n mynd i gael Nadolig gwyn bob blwyddyn. A falle bod chi'n gobeithio amdano fe, ond does dim sicrwydd fod e'n mynd i ddod. Allwch chi freuddwydio a gobeithio am Nadolig gwyn eleni, a mae'n ddigon posib newch chi gael eich siomi. A mae rai pobl yn meddwl bod Cristnogaeth fel hynny, mae rai pobl yn meddwl falle bod Mair fel hynny, ei chan hi yn llawn gobaith, ond efe jyst rhyw gobaith gwag yw e, efe jyst rhyw ffydd dall yw e, rhyw camu mewn i'r hyn i chi ddim yn gwybod a gobeithio am y gorau. Wel na. Na, ni yn sôn am ffydd, i ni yn sôn am
gobaith, ond mae'r gobaith yna ar sylfaen sicr. Mae Mair, ni newydd clywed ei geiriau hi, mae newydd glywed be mae'r arglwydd yn mynd i wneud ynddi hi, a thrwyddi hi yn dod â gwaredwr i'r byd. Ond ydych chi sylwi, mae Mair yn siarad am y pethau sydd yn mynd i ddigwydd, y pethau mae'n gobeithio sy'n mynd i ddigwydd, fel pe bai nhw wedi digwydd yn barod. Mae hi mor hyderus yn yr arglwydd bod ei gobeith hi ddim yn obaith gwag. Nawr, efe jyst breuddwydio oedd hi? Efe jyst gobeithio oedd hi? Wel, na. Na, oherwydd roedd Mair yn gwybod sut un yw Duw, ac oedd hi'n gwybod am addewidion Duw. Oedd hi'n gwybod bod yr arglwydd yn un sydd yn addo ac mae e'n cadw ei addewidion. Oedd hi'n gwybod bod Duw wedi gweithredu yn y gorffennol ac felly roedd e'n sicr o gyflawni ei fwriad yn y dyfodol. A mae'r un peth yn gallu bod yn wir i ni yma heno. I ni gallu gosod ein gobeith yn yr arglwydd, oherwydd mae e wedi datguddio i ni sut un yw e. Mae e'n un sydd yn caru ni. Mae e'n un sydd wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. I ni wedi gweld mwy nawr nag oedd Mair ar y pryd. I ni'n gallu rhoi'n gobeith ni, ein ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist a gwybod cawn ni fyth ein siomi. Na, mae'r garol nesaf ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Yn atgoffa ni fod y pethau oedd Mair yn gobeithio amdanyn nhw, maen nhw wedi digwydd. Doedd ei gobeith hi ddim yn obaith gwag. Ni'n mynd i ganu rhif 35 yn y llyfryn. Mae gwahoddiad i ni heddiw i gadw gwyl. Clewch heb gel y clich yn galw o cadw'n wyl. Gwyl i goffa'r bore dedwydd, genedigaeth Crist yr arglwydd. Rhoddwn foliant am y newydd a chadw'n wyl. Wel, nawr ni sefyll i ganu gyda'n gilydd.
Pan ganodd Mair ei chan hi, roedd hi wedi bod yn ymweld â ei chyfnither Elizabeth. Oedd Elizabeth hefyd yn disgwyl babi. Hi a'i gŵr Zacharias yn disgwyl babi dan amod gwirthiol hefyd. Oedd Elizabeth am amser hir wedi bod yn ddiffrwydd. Oedd hi a Zacharias wedi cyrraedd oedran mawr, ond yn awr mae Duw wedi gweithio yn eu bywyd nhw, ac ond nhw hefyd yn mynd i gael plentyn. Ioan Bedyddiwr, yr un oedd yn dod i baratoi'r ffordd ar gyfer yr arglwydd Iesu Grist. Ac ar ôl i'r plentyn gael ei eni, i ni'n clywed can arall, can Zacharias yn awr. Ac mae un o hynafgwyr yr eglwys yn mynd i ddod ymlaen, un o hyneriad yr eglwys Dewi, yn dod i ddarllen can Zacharias i ni nawr. Diolch, Dewi. Llanwyd Zacharias i dadef ar ysbryd glân a phroffwydodd fel hyn. Bendigedig fyddo arglwydd yw Israel, a mi ddo ymweld ei bobl a'i prynu i ryddid. Cododd gwaredigaeth gadar ni yn hi Dafydd ei was. Fel y llyfarodd trwy enau brofwydi santedd yn yr oesoedd a fi. Gwaredigaeth rhag ein golynion, ac o afel pawb sydd yn ein cysau. Fel hyn, cymerodd drygaredd ar ein hynafiaid, a chofio y gyfamod santaidd, y llw a dyngodd wrth Abraham ein tad, y roddau i ni gael ein hachub o afael golynion, a'i addoli yn ddiofn mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder, ger ei fronydd holl ddyddiau yn bywyd. A thithau fy mhlentyn, gelwyr di yn broffwyd y goruchaf, oherwydd bydd hi'n cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi i lwythau, i roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth drwy fyddeiant ei bychodau. Hyn yw trigaredd calon ein Duw, fe ddaw ar wawrddydd o ddichod i'n plith, i lywyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod a chyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Diolch ti, Dewi. Reit, cwiz arall. Pa bar ysgrifennodd y gan Happy Xmas, War is Over yn 1971? Unrhyw un yn gwybod? Dyma, wel, plant i gyd yn ateb heno. Pwy? Na, anghywir, good guess. Rodri'n chwarae tricks on the say. Tot lol. Unrhyw un yn gwybod, cywarus o Seffo. O, ti'n iawn! Diolch beth fy mam yn cael mewn. John Lennon a Yoko Ono. Nath y gan yna, Happy Xmas, War is Over. Sa'n gwybod os chi'n gyfarwydd ar gan yma. Mae'n gan buddugoliaethus. Mae'n gan, unwaith eto, sydd yn addo lot. Mae'n gan sydd yn addo hwyl a llawenydd wrth ddathlu'r Nadolig yn gyntaf, ond y peth penna mae'n addo ac yn sôn amdano yw hyn. Nadolig heb ofn. Nadolig heb ryfel. War is over.
Swnio'n gret, dydy? Mae'n swnio yn wych. Ac yma, hyd yn oed os oedd siawns dyn ni o gael White Christmas, mae'r syniad o gael Happy Xmas War is over, wel, just fantasy yw e. 1971, sgwennwyd y gan. Allwch chi ddim cyfri faint o ryfeloedd a brwydro a llofruddiaethau sydd wedi digwydd rhwng hynny a heddi. Mae Zacharias yn canu can buddugoliaethus. Mae'n canu am un sydd yn mynd i ddod â heddwch. Mae'n canu am un sydd yn mynd i ddod â diwedd i ryfela. Mae'n canu am fuddugoliaeth y da yn erbyn y drwg. Gwirionedd yn erbyn celwydd, y goleuni yn erbyn y tywyllwch. Mae'n canu am un sydd wedi dod mwyn ennill y fuddugoliaeth fydd yn ein galluogi ni i addoli Duw heb ofn a cerdded mewn llwybrau tangnefedd. A dwi ddim yn canu am ei fab ei hun, Ioan. Na paratoi'r ffordd oedd Ioan. Mae'n canu am yr arglwydd Iesu. Wel, dath yr arglwydd Iesu Grist mwyn cyflawni gwaith arbennig iawn. Mae Zacharias yn dweud bod wedi dod i roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth trwy faddeuant ei pechodau. Wel, sim ots faint o John Lennon a Yoko Ono yn canu eu canw, doedden nhw ddim yn gallu datrys problem rhyfel a gorthrwm a marwolaeth. A mae'r arglwydd Iesu wedi. Mae wedi cyflawni hynny trwy faddeuant ein pechodau. Trwy ddod i fyw a trwy ddod i farw ar y groes, mae e wedi ennill y buddugoliaeth. Mae e wedi delio gyda'n pechod. I ni nawr yn gallu nesau at Duw ac adnabod Duw a cael perthynas gyda Duw heb ofn. Nawr, mae Iesu wedi ennill y buddugoliaeth. Wrth iddo fe farw ar y groes ac wrth iddo fe atgyfodi ar y trydydd dydd, mae e wedi ennill. Ac eto, fel ni'n gwybod, mae rhyfeloedd yn parhau. Mae ofn yn dal i fod yn reality rydyn ni gyd yn ei wynebu. A felly mae yna rhan ohono ni sydd yn edrych ymlaen, yn disgwyl am y dydd pan fydd e'n dychwelyd ac yn ein cymryd ni i fod gyda fe. A dyna mae'r garol nesaf ni'n mynd i ganu'n sôn amdano. Rhif 49 yw e yn yr llyfryn. Mae Iesu wedi dod, mae e wedi ennill y buddugoliaeth, ac eto ni'n dal i ganu nawr tyredu Emmanuel. A datod rwymau Israel sydd yma'n alltid unig trist, hyd ddydd datgyddiad Iesu Grist. O can, Emmanuel ddaw ata ti, o Israel. Wel, nawn ni sefyll i ganu efo'n gilydd.
Ni wedi canu Carolau, a ni wedi clywed am ganeuon yn yr ysgrythyr. Yn y Gymraeg, a ni'n sôn hefyd am feirdd yn canu eu cerddi nhw. Ac ni'n mynd i gael darn o farddoniaeth nesaf, oedd mam di cyfansoddi cerdd llynedd ar gyfer Radio Cymru, ac gan bod na ddim Oedfa'n byw wedi bod, cafodd hi ddim gyfle i ddod i sbowto fel mae hi'n hoffi galw e. Felly, mae hi'n mynd i ddod ymlaen nawr i ddarllen y gerdd honno. Diolch. Fewn o esboniad, mae yna ddau yn siarad yn y gerdd yma. Joseph sy'n siarad i ddechrau a Mair wedyn. A Joseph a Sair yn styried gwneud cryd i'r Baba Newydd ac yn meddwl pa bren fydd yn addas. Ac mae sawl posibilrwydd yn dod i feddwl ac mae ar fydd y cad i'r prennau hynny. Mae'n ystyried cedrwydd, oedd yn gwneud defnyddio wrth gwrs yn y deml ac yn hanes y brenin. Mae'n ystyried coed Oedfa'r, a dyna ddefnyddiodd Noa ar gyfer yr arc, fel y cofiwch chi. Mae'n ystyried pren olewydd, ac wrth gwrs yr olew o'r pren olewydd oedd yn goleo'r deml. Ac yn ola mae'n ystyried coed helyg. Coed helyg wrth gwrs yn symbol o ddolir a dirnig ar y genedl yn iachtudiaeth. Ond mae Mair a syniadau eraill, a dyna ail ran gerdd. So canol y Sair a'r pren. Sut gryd na fi Iesu, medd Joseph, wrth syllu, pa bren sydd yn gweddi goredwr? A'i gwely o gedrwydd i'n addas i arglwydd sy'n deml o sancteiddrwydd a brenin, neu gryd o goed goffer, siap arch na farfyrder i faban a chryfder a chybydd. Gwnaed bonion o newydd, got clid i'n fydd beinydd yn olau di hysbydd, Meseia. Neu beth am goed helyg, i fad dyn gaeth drenig a dolir a dirmig gwasgofyd. Sut gryd na fi Iesu, nid eto gan sylwi. Pa bren sydd yn gweddi gwaredwr? Medd Mair, mam y bachgen, ro heibio bob styllen, pob trawst a phob hoelen, nes daw diddau hangen ar sair ffurfadden i godi i groesbren i hunan. O blith prenau'r hollfyd, dim ond pren y bywyd sy'n gweddi fanwylid, fy Iesu. Diolch, mam. Ni'n mynd i ganu eto gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ganu Carolrif 52 yn y llyfrau. A nes bod fi'n dewis y thema yma ar gyfer yr Oedfa, mynd ati i edrych, nes i ddim wir gwerthfawrogi sa'n credu faint o'r carolau yma sydd yn ein annog ni i ganu. Mae'r garol nesaf yma, Carol roedd yn y wlad honno fugeiliaid yn gwylio. Mae'n gorffen yn dydi efo'r gwpled yma.
Yn ffyddlon gantorion o nifer plant Seion o ninnau yr un moddion. Hynny yw, gadewch i ni yn yr un modd fod yn gantorion yn canu ein mawl ni i'r arglwydd Iesu. Wel, gadewch i ni ganu efo'n gilydd ac yn ar ôl i ni ganu, mae Amanda yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen hanes y bugeiliad a chan yr angylion.
Fe'n unig, yr ail benod ac yn dechrau yn yr wrthred adnod. Y bugeiliaid a'r manylion. Yn yr un ardal, roedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu craidd mewn nos. A safon angen yr arglwydd yn ei hymyl a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a dag arswyd arnynt. Yna, dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni oherwydd welen, a roedd yn cyhoeddi i chwi yn newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn Rhef Dafydd, Waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach, wedi'i rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn pleser. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfawr llun efod yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i fyw ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth ei fod. Wedi'r ymylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef. Dechreuodd y bugeiliaid dweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Bethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth hysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar y frys, a chawsant hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y pleser. Ac wedi'i weld, mynegasant yr hyn oedd wedi'i lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond roedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogynefu am moli Duw am yr holl bethau y glwsant ac y welsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. Diolch Manda. Reit, cwestiwn quiz arall i chi. Pa gan, o'n bach yn anodd falle, pa gan nadoligaidd enwog sy'n cyfeirio at scary ghost stories? Lyric bach anisgwyl ynddo fe. Sy'n nhw'n gwybod scary ghost stories? Rhaen, fel petai nhw'n tybio fod nhw'n gyfer yr ateb ar y top. Ardderchog. It's the most wonderful time of the year. Ac wrth gwrs, mae'n gan hyfryd, mae'n amser hyfryd o'r flwyddyn, ac yn y gan yna, wel, yr un enwoca am ei ganu yw Andy Williams, a mae'n nodi y pethau mae fe'n mwynhau, yn dathlu, yn moli amser y Nadolig. Beth yw'r resymau yn y gan dros dathlu? Kids jingle belling, okay. Holiday greetings a gay happy meetings, gwych. Friends coming to call, parties for hosting, marshmallows for toasting, hoffi marshmallows. Caroling in the snow, scary ghost stories, tales of the glories of Christmases long, long ago, mistletoeing, a'r ffaith bod loved ones are near. Nawr, wel, heblaw falle gweud y ghost stories, sa'n gwybod faint o nhw'n ni'n dieddol o ddweud, heblaw am y Christmas Carol a Scrooge. Mae'r pethau eraill yna, ni siŵr o bod yn neud lot ohonyn nhw. Ond un ni, a maen nhw yn gret. Ac eto, pan chi yn stop ac yn restru nhw fel yma, mae'n rhaid bod yna fwy. Nag oes e? Ni wedi gweld yn barod yn dyn i fod caneuon y byd, y caneuon nadoligedd ni falle chwarae yn y tŷ. Mae yna bethau da ynddyn nhw, ond dyn nhw ddim yn ddigon am yr un peth fan hyn. Mae'r blynyddoedd diwethaf yma wedi bod yn galed i ni i gyd yn dod. A gai ofyn i chi, o ddifri, ydy marshmallows wedi tostio? A chydig bach o mistletoe, ag clywed plant yn chwarae efo ydy hwnna yn ddigon i wneud lan am yr dioddefaint i ni mynd trwyddo fe, a'r adegau anodd i ni'n ei profi. Yng nghan
yr angylion. I ni'n gweld reswm sydd yn heiddi moliant. I ni'n gweld rhywbeth i ni'n gallu dathlu a llawenhau ynddo fe sydd yn deilwng. Mae'r angel yn dweud yn dydy wrth y bugeiliad, peidiwch ag ofni. Weler rwyf yn cyhoeddi i chwi yn newydd da am lawenydd mawr a ddawy'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn ref Dafydd waredwr. Yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd, ac yna mae'r gan yma gogoniant yn y goruchaf i Dduw. Ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith y rai sydd wrth ei fodd. Dyma chi rhywbeth sydd werth canu amdano fe, werth ei foli, werth ei ganmol. Y Duw yma sydd wedi'n caru ni a wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Wel, fel pobl, ni'n hoffi canmol. A fi wedi sôn am hyn llawer o weithiau dros y blynyddoedd. Mae yna ddyfyniad gan yr awdur C.S. Lewis, nath ysgrifennu'r llyfrau Narnia. Mae e'n dweud hyn. We delight to praise what we enjoy, because the praise not merely expresses but completes the enjoyment. Hynny yw, y ffordd i fwynhau rhywbeth yn iawn yw i moli'r peth, i canu clod am y peth. Yna pam, dros Nadolig, ar ddydd Nadolig, bych chi'n bita'r holl fwyd hyfryd yma, a bych chi'n eistedd nôl, a bych chi'n dechrau gwneud rhyw synnau bach sili am byddwch chi. Pam? Chi ddim gorfod wneud y pethau yna. O'ch chi'n mynegu ac yn cwblhau eich mwynhad o'r peth yma. Nawr, mae'n iawn i fwynhau marshmallows, mae'n iawn i fwynhau dweud rhyw stories am scary ghost stories a pethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol, yr holl bethau eraill yna, ond mae yna rhywbeth llawer gwell i ganu amdano. Rhywbeth llawer gwell i'w fwynhau yn y Nadolig yma, fod Duw wedi anfon gwaredwr ein mwyn ni ac ei ogoniant. Nawr, dyna lle mae'r garol nesaf yn mynd â ni. Ni'n mynd i ganu rhif 56. Tawel yw'r nos. Sanctaidd yw'r nos. Cysgu'n byr mae Bethlem glos. Mair a Joseph yn gwylio'n hyd Iesu'r baban bach yn ei gryd. Gwsg ein efolaeth hun, ond lle mae'r garol yma'n gorffen? Wel, moliant. Moliant. Drwy'r nef a'r llawr. Wel, gadewch ni sefyll i ganu gyda'n gilydd.
gân arall yn hanes y geni. Ar ôl i Iesu gael ei eni, mae rieni mynd â fe lan i'w gyflwyno fe yn y deml. Ac yn y deml, ni'n clywed am ddyn arall o'r enw Simeon. Nawr, dwi ddim yn dweud beth oedd oedran Simeon, os oedd e'n hun neu'n iau na Zacharias, ni ddim yn gwybod hynny, ond yr awgrym yw bod e'n hynafgwr arall, a felly mae Rodri yn hyniriad arall ni'n mynd i ddod i ddarllen can Simeon. Diolch, Rod. Lyc penod 2, adnod 25. Yn awr, yr oedd dyn yn Jerusalem o'r enw Simeon, dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn, yn disgwyl am ddiddannwch Israel, ac yr oedd yr ysbryd glân arno. Roedd wedi cael datgyddiad gan yr ysbryd glân na welai farwolaeth cyn gweld Meseia ar arglwydd. Daeth i'r deml dan arweiniad yr ysbryd, a phan ddaeth yr rhieni a'r plentyn Iesu i mewn i wneud yn lun ag ef, yn unol ag arfer gyfraith, cymerodd Simeon ef i'w freichiau, a bendithiodd Dduw gan ddweud, yn awr yr wyt yn gollwng dy was yn rhydd o arglwydd, mewn tangnefedd yn unol a thair. Oherwydd mae fy llygaid wedi gweld dy iachladwriaeth, a ddarperais yng ngwydd yr holl bobloedd, goleuni i fod yn ddatgyddiad i'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'ch bobl Israel. Reit, pop quiz ola. Pa flwyddyn ysgrifennodd Mariah Carey ei chân hynod o boblogaeth, All I Want for Christmas is You? Pa flwyddyn, Enwyn? 4, da iawn, beth o'r Ale George, da iawn, 1994, ie. Ac, Mariah Carey yn dweud yn y gana, mae un peth mae eisiau. Os wy'n gallu cael hwnna i'r Nadolig, bydd hi yn fodlon. Bydd hynny'n ddigon. Mewn ffordd, bydd e'n rhoi tangnefedd a heddwch iddi. Y cwbl mae eisiau yw ti. All I want for Christmas is you, i chariad hi. Ar unwaith eto, sa'n gwrs chi'n hoffi'r gan a'i peidio, chi'n methu peidio a'i chlywed hi ym mhob siop chi'n mynd mewn iddo fe. Mae yna rhywbeth braf yn y syniad yna, ond oes? Mae yna gyd sydd angen yw just rhyw berthynas, cariad. Ac eto, reality yw, yn aml iawn, mae rhoi eich bywyd chi, rhoi eich dibyniaeth chi mewn unigolyn arall fel yna. Dwi ddim yn syniad da. Yn wir, a fi ddim yn cymryd pleser yn y ffaith yma, ond chi'n darllen hanes bywyd Mariah Carey, pan ysgrifennodd i'r gan yna, oedd hi newydd briodi y flwyddyn gynt, 1993. Erbyn 1997, ond nhw wedi gwahanu, ac erbyn y flwyddyn 2000, ond nhw wedi ysgaru. Ar fe fi'n gweud, fi ddim yn cymryd pleser yn hynny, ond mewn ffordd mae'n adlewyrchu neu'n pwysleisio'r ffaith, allan ni gael y syniadau yma, na gyd fi angen am Nadolig yw hwn, na gyd fi angen yw'r llall, na gyd fi angen yw'r un person yna sy'n mynd i fy gwneud i'n hapus, a fydd popeth yn iawn, ond mewn ffordd mae profiad Mariah Carey'n dangos i ni, dyw hynny jyst ddim yn wir. Mae angen rhywbeth arall, neu mewn ffordd mae angen rhywun arall i roi y tangnefedd yna i ni. Dyna mae Simeon yn canu amdano fe. Oedd Simeon wedi cael y profiad rhyfedd yma fod Duw wedi dangos iddo fe bod e ddim mynd i farw nes bod e'n gweld y Meseia, yr un oedd Duw wedi addo anfon i achub ei bobl. A pan mae'n gweld y plentyn Iesu, mae wedyn yn dweud hyn, nawr rwyt yn gollwng dy was yn rhydd
o arglwydd mewn tangnefedd yn unol â thair oherwydd mae fy llygaid wedi gweld dy iachawdwriaeth. Mae gobeith Simeon, fel Mair yn y gwaredwr. Mae Simeon fel Sacharias, mae wedi profi buddigoliaeth Duw. Mae Simeon fel yr angylion yn gogoneddu Duw. A nawr mae e'n gallu dweud, all I want for Christmas is you. Dyma fe, mae gen i ti, a nawr gallai farw. Mae gymaint o bobl sydd ofn marw. A ni'n deall pam yn rhywbeth brawychus am farwolaeth. Ond, i Simeon fan hyn, mae e'n gallu dweud bod marwolaeth nawr fel cael ei ollwng yn rhydd mewn tangnefedd. Pam? Achos mae e wedi ffeindio yr un oedd e angen. Ac mae'n Nadolig yma, i ni'n gallu gwneud hynny'n gan i ni, a mae'n gan llawer gwell na can yr oe Ceri, nag yw e? Bod ni'n rhoi gobeith ni mewn pethau, neu rhoi'n gobeith ni mewn hyd yn oed unigolyn sydd yn anffodus yn aml iawn yn mynd i'n siomi ni. Na, ni'n gallu rhoi'n gobeith ni yn yr arglwydd Iesu Grist, a profi'r tangnefedd yna. I engwyneb marwolaeth, beth bynnag a ddaw, beth bynnag sy'n digwydd i ni, gallwn ni wybod ein bod ni'n ddiogel ynddo fe. Diolch iddo. Wel, ni'n mynd i ganu un carol arall i orffen. Rhif 45 yn y llyfryn, ac mewn ffordd mae'r garol yma'n dweud yr un peth unwaith eto. Cenwch angylion, cenwch gorfoleddwch, cenwch chwi holl ddinasyddion y nef, cenwch gogoniant i Dduw yn y goruchaf. O, deiwch ac addolon, deiwch ac addolon, deiwch ac addolon Grist o'r nef. Ond yn ei sefyll i ganu, dyn gilydd. Hwyr.
Gwnewch ni weddio fy'n gilydd i orffen, ond cofiwch ma' yna ddiodydd a pethau fita ar ôl yr Oedfa'r. Nawn ni weddio. Arglwydd, diolch i ti. Diolch bod gennym ni ganeuon gwell i'w canu nag na sydd gan neb arall am fod ein caneuon ni amdana ti, am yr hyn rwy ti wedi wneud, am dy gariad di, am aberth yr arglwydd Iesu trosto ni. Ni'n diolch am y gobeith sydd i ni ynddo fe. Ia'n diolch am ei fuddugoliaeth dros farwolaeth. Yn diolch bod gennym ni reswm i dyfolu di. Ac o arglwydd, diolch am yr heddwch yna, y tangnefedd yna, i ni'n gallu brofi hyd yn oed yng ngwyneb marwolaeth. O dad, i ni'n gofyn nawr yn ei di yn helpu ni i feddwl am y pethau hyn, i gofio yr hyn ni wedi ganu a wedi ddarllen a'i glywed. Ni'n gofyn yn ei di siarad â ni trwy'r pethau hyn os gwelid i fod yn dda. Gwarchod ni arglwydd, cadw ni'n ddiogel yn ystod yr wythnosau nesaf yma, arglwydd ro bob llawenydd a mwynhad i ni, a bydd yn agos ato ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.